Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Leres niku. Wa idza huyyitum lan ari kalane den hormati, den paringi penghormatan sapa sira kabeh. Den paringi tahiyat bisa penghormatan. Bitahiyatin kelawan sijining tahiyat, sijining penghormatan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza huyitum lan arikane den paringi penghormatan sapa sira. Dihormati sapa sira bi tahiyatin kelan sijining penghormatan. Kaan kila kaya to den ucapake. Kaan kila kaya to den ucapake lakum maring sira kabeh. Apa salamun alaikum, ucapan salamun alaikum. Salamun utai keselamatan iku alaikum ing atas sira kabeh. Jika kita diberi penghormatan oleh orang lain, misalkan diberi salam, ini masih cabangnya dari yang kemarin, mayyasha' syafa'atan hasanatan, mayyasha' syafa'atan hasanatan yakullahu nasibum minha. Barang siapa yang memberikan pertolongan yang baik, termasuk memberikan penghormatan ini syafa'ah hasanah, memberikan tahiyat berarti termasuk syafa'ah sing hasanah. Jika kita diberi penghormatan oleh orang lain, misalkan diberi salam, assalamualaikum, misalkan, maka fahayu moko podo paring utawa bales penghormatan sapa sira kabeh.
Fahayu moko padha pembales penghormatan sapa sira kabeh al muhayya ing wong kang paring penghormatan. Wis hukum alam jane iki. Jika dikasih dihormati ya kita menghormati. Bi ahsana kelawan penghormatan kelawan tahiyat kang luwih bagus. Bi ahsana kelawan tahiyat kang luwih bagus min dia tinimbang tahiyatin. Penghormatan yang mereka berikan kepada kita. Biantakulu gambaran yen to ngucap sapa sira kabeh lahum maring muhayyi ngucap alaikassalam warahmatullahi wabarakatuh. Alaika muga tetep ing atase sira assalamu utai keselamatan warahmatullahi lan rahmate Gusti Allah wabarakatuhu lan keberkahane Gusti Allah. Balaslah dengan balasan yang lebih baik, lebih lengkap. Aurudduha utawa jawab sapa sira ing tahiyat. Balasah yang lebih lengkap atau sama lah maksudnya. Ketika assalamualaikum, balasannya waalaikumsalam warahmatullah, itu yang lebih baik. Assalamualaikum warahmatullah, waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Selepas ini gimana kalau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh? Apakah perlu tambah? Menurut Ibu Abbas tidak, karena assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tidak ada yang lebih hebat dari berkah. Sudah, maka mentok itu. Kalau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka balasannya waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atau mereka sama lah, artinya kalau kita assalamualaikum, waalaikumsalam, itu sama atau lebih baik waalaikumsalam warahmatullahi, balasannya lebih baik. Bi antakulu gambarkan untuk sapa sira kabeh lahu maring muhayyi kama qala kaya oleh ngucap sapa muhayyi. Itu balasannya sama persis dengan apa yang dia katakan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ai al-wajibu tegese utai kang wajib iku ahaduhuma salah suwijine napa niku nggih salah sine maqal utawa ahsana minha. Dina salah satu dan yang wajib itu salah satu di antara keduanya, membalas sama atau membalas lebih baik. Membalas lebih baik atau membalas dengan yang sama. Wal awwalu utai kang pertama iku afdhalu luweh utama. Yang awal tadi bi ahsana minha, balasannya lebih baik. Ini dalam hal apapun, dalam hal sosial tidak kurus. Contohnya memang salam, tapi di semuanya kita kadang-kadang sering mendengar pengguna kemudian main satu, kalau saya satu misalnya, ya nggak apa-apa itu. Tapi mestinya lebih baik ya kita sudah pernah ditolong, nolongnya yang baliknya lebih baik. Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Innallaha astana Gusti Allah. Innallaha astana Gusti Allah iku kana ana sapa Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwi-wiji iku hasiban dat kang menghisab. Muhasiban tegese dat kang menghisab. Fayujazi moko males sapa Allah. Fayujazi moko males sapa si Allah alaihi ngatasé kulli syai, pasti dibalas oleh Allah. Sebaik-baik membalas itu Allah. Wa min lan iku tetep setengah saking syai, sesuatu yang pasti akan dibalas dan Allah mengetahuinya. Raddus salami utawi jawab salam. Raddus salam utawi jawab salam. Nah, ini termasuk mustasnayat, termasuk napa niku sesuatu yang dikecualikan dari kaidah umum. Kaidah umum itu kan al-wajib afdhalu minat sunnah dan mustahab. Jadi yang wajib itu pahalanya mesti lebih besar dari yang sunnah. Kecuali salam termasuk ini. Salam ini kita memulai salam itu nopo sunnah. Jawabnya wajib. Pahalanya lebih besar mana? Yang ngawiti. Lebih besar kita
memulai salam, meskipun itu sunnah. Yang jawab wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khassat lan ngususake atene mengecualikan, wa khassalan mengecualikan lan jabaake apa sunnatu sunnah al kafiru ing wong kafir wal mubtadi'a lan wong kang gawe bid'ah wal fasiqa lan wong kang fasik wal musallima lan wong kang salam wal musallimahi wal musalliman lan wong kang salam ala qadil hajati ing atase wong kang nekani hajat. Ngaki merenung disalami. Wa man nan wong fil hammam kang tetep ing dalam kamar mandi dalam hammam. Wal akli lan mangan. Itu semua dikecualikan. Orang kafir, ahli bid'ah, orang fasik, atau memberikan salam kepada orang sedang BAB atau sedang mandi, maka fala yajib mongko ora wajib apa ar-raddu jawab alaihim ngatas. Bal yukrahu bahkan dan makruhake apa rad fi ghairil akhiri ing dalam liyane kang akhir napa niku makan. Wong makan itu jawab gak makruh. Oh makan sedang, tapi kita jangan usah salam ketika ada orang makan, gak usah disalam. Takutnya jawab terus keselak. Gak usah nunggu makan selesai atau pas nelan rampung disalami. Ya. Tapi jawab gak apa-apa. Tapi yang lain itu makruh. Wong napa niku njero kamar mandi waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa yuqalu lan den ucapake lil kafiri maring wong kafir apa wa alaik ini mukhtalaf ya. Mukhtalaf artinya karena kebiasaan ini berdasarkan dari kebiasaan orang kafir itu ketika salam itu bukan assalamualaikum tapi assalamualaikum. Assam itu binasa. Itu orang kafir memberikan salam kepada kita itu jane assalamualaikum gitu. Biarlah assalamu. Maka kita jawab wa'alaik dan kepadamu. Gitu. Tapi ketika sudah nyata kita mendengar itu tidak assalamualaikum, memang dengar assalamualaikum maka ya dijawab. Ketika kita samar maka secara umum assalamualaikum. Sam itu kematian, binasa dan sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illahu. Jadi wa idza khuyitum bitahiyat ini berlaku untuk di dalam semua lini tentang ruku, tentang keberkahan, tentang penghormatan yang diberikan kepada kita, maka kita sudah selayaknya untuk membalas. Syukur-syukur bisa lebih baik lagi. Saya punya teman itu istilahnya unik. Kalau dikasih salam orang ahli bid'ah, orang fasik, masa kita memberikan salam, masa kita membalas salam? Dijawab, ya salam itu kan doa, maka dia bilang amin. Assalamualaikum, amin. Salam itu kan doa kita. Maka ketika yang kita balas itu tidak layak untuk kita doakan untuk mendapat keselamatan, maka kita mengaminkan saja. Kita didoakan, kita amin. Sehingga sampai ketika disalami nyuwun sewu muhrim, beliau itu disalami Mbak Putri, Assalamualaikum, amin. Semoga karepmu batin. Jadi kan mengamini doa assalamualaikum kan doa, maka diaminkan amin. Tapi nggak ada, ya itu murni ya, ngen diri istilahnya sendiri. Allahu la ilaha illahu, Allahu ta'ala Gusti Allah, Allahu ta'ala Gusti Allah. Iku la ilaha ora ono pangeran iku mawjud, artinya yang hak, illa huwa kejaba Allah. La yajma'annakum wallahi la yajma'annakum wallahi demi Allah la yajma'annakum
la yajma'annakum yakti ngumpulake temen sapa Allah ing sira kabeh. Yakti ngumpulake temen sapa Allah ing sira kabeh. Min kuburikum saking min kuburikum saking pira kuburan sira kabeh. Ila yaumil qiyamati, ila yaumil qiyamati aif yaumil qiyam, ila yaumil qiyamah itu moko maring dina kiamat utawa ing dalem dina kiamat. La raiba hale ora ono mamang, ora ono samar iku maujud. La raiba ora ono mamang utawa ora samar iku maujud. Fihi ing dalem yaum. Wa man asdaqu minallahi haditha. Waman asdaqu. Waman utai sopo. Ini istifham tapi bukan tanya, maksud ini ingkar. Ai la ahada, maka di sini tasnya ai la ahad tegese ora ono suwi-wiji ku mujud. Asdaq kang luwih bener minallahi tinimbang Allah apane hadisan dawuhe. Ai qaulan tegese dawuhe. Siapa yang lebih benar daripada Allah? Itu kan perkataan akhirnya nggak ada satupun gitu loh. La ahad, nggak ada satupun yang lebih benar dari Allah. Jawabannya. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma rojalan semangsane bali sapa nasun, walamma rojalan semangsane bali sapa nasun para menungso. Walamma rojalan semangsane bali sapa nasun para menungso, artinya orang-orang munafik. Min Uhudin saking perang Uhud, min Uhudin saking perang Uhud, ikhtalafa mongko persulayan mongko berselisih, ikhtalafa mongko berselisih sopan nasu para menungso sahabat. Nas yang pertama ini orang munafik, nas yang kedua ini nawa sahabat. Ketika orang-orang munafik itu pulang dari perang Uhud, maka para sahabat berselisih. Jadi artinya ketika Abdullah bin Ubay dan teman-temannya yang berjumlah sekitar 300 orang itu kan mereka penggembos, mereka orang-orang munafik. Pulang dari Uhud, sudah perang Uhud, maka para sahabat ini berselisih untuk menyikapi mereka. Ini isyarah asbabun nuzul ayat berikutnya. Sahabat berselisih. Faqala mongko fihim ikhtarafa mongko berselisih sama nasu para menungso ati para sahabat fihim ing dalam nas ing dalam orang-orang munafik. Faqala mongko ngendika sapa fariqun sijine golongan sekelompok para sahabat aktuluhum bakal mateni sapa ingsun ing orang-orang munafik atau uktulhum matenono sapa sira ing munafik terserah. Wa qala lan ngucap sapa fariqun sekelompok kang liya la ora usah. Siji mengatakan pateni, siji mengatakan tidak usah. Yang mengatakan membunuh karena melihat dari tanda-tanda kuat bahwa mereka itu orang-orang kafir karena hatinya ingkar. Sementara yang usul tidak usah dibunuh karena melihat zahirnya karena mereka bersyahadat, sehingga bersahabat itu berselisih. Ini enak di apa no? Dipateni kok syahadat, gak dipateni kok main penggembos. Artinya hatinya jelas itu orang munafik. Maka kemudian turun ayat ini. Anazala maka temurun fama lakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu. Fama mangko utai opo iku lakum tetep kedua sira kabeh. Aima sya'nukum, aima tegese utai opo iku sya'nukum tingkah atau kelakuan ira kabeh. Sirtum dadi sapa sira kabeh, sirtum dadi sapa sira kabeh fil munafiqina ing dalam masalah wong munafik dadi fi ataini ing rong golongan, ing rong kelompok.
firqatain tegese rong kelompok. Kenapa kok menjadi berselisih begini? Ini pada ayat-ayat ini jadi yang dimaksud itu kenapa harus berselisih? Jelas itu. Orang-orang munafik sikapnya jelas kita gitu. Gak usah berselisih menyikapi orang munafik. Wallahu ta'ala Allah wallahu ta'ala iku arkasahum nolak sapa Allah ing munafik. Ayo reddahum tegese nolak sapa Allah ing munafik. Allah itu jelas nolak mereka. Kenapa kalian kok berselisih menyikapi mereka? Perangi. Bima sebabaran kasabu kang padha nglakoni sapa si munafik minal kufri nyatane kufur wal ma'asi lan biro-biro maksiat. Sekali lagi apapun itu orang-orang munafik yang mereka menggembosi akhirnya tidak ikut perang. Tapi ini hikmah rahmat bagi orang-orang para sahabat. Ketika Abdullah bin Ubay dengan 300 pasukan kemudian ikut ke medan perang dan desa justru membahayakan orang muslim, artinya merangi bolone, nah itu malah kacau. Jadi orang hikmah Abdullah bin Ubay ini menghasut dengan pasukannya 300 orang itu pulang dari perang. Ya paling tidak, ya kita beres dengan orang 300 orang ini gitu loh. Beres dengan orang ngurusi wong 300 iki. Kalau dia ikut di medan, ya nek malah merangi kita tambah repot. Dipateni koyo bolone dhewe, kan dipateni. Dengan mereka menghasut 300 orang pulang, akhirnya fokus yang diperangi betul-betul orang-orang muslim. Artinya itu hikmah lagi. Jadi apapun itu yang terbaik memang. Kata Allah, Allah sudah menolak mereka. Kenapa kalian berselisih? Aturiduna apa to ngarep lakon sapa sira? Aturiduna apa to ngarep lakon sapa sira kabeh antahdu ing yen to nuduhake sapa sira man ing wong Aldallah kang nyasarake, Aldallah kang wis nyasarake, kang wis nyesatake hu ing man sapa Allah Gusti Allah. Apakah kalian itu memberikan petunjuk pada orang yang jelas Allah jadikan sesat? Ai ta'udduhum tegese milang-milang sapa sira kabeh iman. Apa kalian menganggap mereka yang 300 orang ini menganggap dimasukkan min jumlatil muhtadina setengah saking golongane wong-wong sing oleh pituduh? Jelas-jelas tidak. Wal istifhamu utai istifham fil maudhi'aini ing dalam rong panggonan. Wal istifhamu utai istifham fil maudhi'aini ing dalam rong panggonan iku lil ingkari karena ingkar. Istifham yang pertama tadi fama lakum fil munafiqina fiyatain, itu kan tanya. Sama aturiduna an tahdu man adallallah, ini kedua-duanya untuk mengingkari, bukan pertanyaan. Sudah jelas. Wa may yudlil lau falan tajid lahu sabila. Wa man utaisabun wa yudlil lamun nyasarake sopo iyut lamun nyasarake hu ing man sapa Allah Gusti Allah. Ini pentingnya man, belajar nahwu sing tenanan iki. Sempat ramai kemarin ada pembahasan man syartiyah atau man mausul di medsos itu. Sepele manjada wajada. Manjada wajada. Ini man mausul atau man syartiyah. Ada seorang yang katanya dokter kemudian membebaskan boleh man syartiyah, boleh man mausul. Padahal secara makna nanti berubah total. Manjada wajada. Kalau man syartiyah maka barang siapa bersungguh-sungguh maka dia akan menemukan. Tapi kalau diartikan man mausul maka artinya barang siapa yang telah bersungguh-sungguh ia telah menemukan. Karena menjadi mubtada khabar. Man utai sapane wong wajada kang nemeni iku wajada. Itu jadi orang yang telah bersungguh-sungguh itu telah menemukan. Malah bukan, kan repot. Bukan itu maksudnya, tapi barang siapa bersungguh-sungguh maka dia pasti akan menemukan. Itu man syartiyah. Kayak ini man syartiyah ini.
ada kasus ada satu ada teks atau ada lafaz, ada kalimat yang bisa kedua-duanya, bisa dia dijadikan man mausul, bisa dijadikan man syartiyah. Kalau ini man syartiyah. Waman utai sapane yudlil lamun nyasarake iku yudlil lamun nyasarake hu ing man sapa Allah Gusti Allah falan tajida moko ora bakal nemu sapa sira lahu diman sabilan ing dalan tariqan tegese dalan ilal huda maring pituduh. Orang yang telah Allah sesatkan, kamu tidak akan menemukan jalan untuk mendapatkan petunjuk. Itu orang munafik. Waddu lau takfuruna kama kafaru. Waddu demen atau arep-arep sapa munafik. Waddu demen atau arep-arep sapa munafik. Atau kafir kaum. Tamanno tegese padha ngarep-ngarep berharap sapa si kaum. Lau takfuruna kama kafaru. Lau takfuruna lamun padha kufur sapa sira kabeh. Lau takfuruna padha kufur lamun padha kufur sapa sira kabeh kama kafaru kaya oleh padha kufur sapa si kaum. Mereka itu berharap agar kalian itu sama dengan mereka kufur. Fatakunu mongko ana sapa sira kabeh, fatakunu mongko ana sapa sira kabeh, antum ya sira kabeh, wahum lan mereka kaum munafikun iku sawaun podo fil kufri ing dalam kufuri, sehingga sama. Mereka itu kepengin kita itu kufur sehingga kita dan mereka itu sama. Maka fala tattakhidhu minhum awliya, fala tattakhidhu moko ojo ngalap sapa sira kabeh, jangan jadikan mereka, jangan kalian jadikan minhum saking mereka, saking orang munafik dan orang kufur, awliya ing pira-pira kekasih. Awliya ing pira-pira kekasih, semacam-macam mana ini bolo kekasih, yang jelas mitra yang raket lah. Tuwalu nang padha asi-asian sapa sira kabeh ing mereka ing kaum. Wa in azharul iman, wa in azharu sanajan nglahirake, sanajan ngetokno, wa in azharu sanajan ngetokno sapa si kaum al imana ing iman, sanajan menampakkan keimanan. Udah usah kasih toleransi. Ayo toleransi tetap bukan toleransi apa namanya? Jangan kasih kompromi. Urusan akidah. Urusan bisnis misalkan kita itu ada rekan bisnis kita, rekan kerja kita, ya sudah sebatas itu. Jangan sampai hati kita ada mel. Orang mereka itu, kata misionaris pernah itu, mereka itu punya, ini bukan dalam rangka kita memusuhi mereka di Indonesia itu harus tahu. Mereka tapi punya metode dakwah, metode tangkap ayam. Orang tangkap ayam itu gak harus diuber ayam nih, kasih pakan. Ayamnya toko kabeh, tinggal. Nah, mereka biasa kasih umpan ke kita, mereka baik ke kita, sehingga kita ada rasa ya, simpati atau imbal balik, itu bahaya. Sehingga apapun kebaikan mereka, ya kita sikapi secara proporsional. Artinya ya sudah harmoni saja, jangan sampai ada rasa mel, ada rasa condong ke sana, ada rasa enggak, jangan sampai takutnya masuk di kita menganggap mereka sebagai aulia. Tapi jangan dimusuhi, selama tidak musuhi jangan dimusuhi. Yang penting jangan dijadikan mereka aulia. Ya kalau misalkan meskipun ini mukhtalaf, ini istilah ulama, misalkan ucapan selamat Natal. Bagi saya kalau memang kita misalkan jadi hidup di lingkungan yang heterogen, kita kemudian misalkan jadi pejabat publik, ya silakan ucapan selamat Natal. Tapi kalau kita ya warga biasa, nggak ada kepentingan apa-apa, ya nggak usah, ada manfaatnya. Itu kita adil-adil saja. Karena itu umpan mereka. Dengan mereka biasa memberikan kita, akhirnya kita merasa harus berbalas budi, ikut-ikut mengucapkan.
Nah, sekali ini mukhtalaf ini. Syekhul Asyar juga mengucapkan, tapi karena beliau tokoh internasional, beliau juga Ismailius, monggo kalau kita yang sebagai rakyat biasa mungkin tidak perlu nggak ada pengaruh, misalkan kita mengucapkan atau tidak itu nggak ada pengaruhnya, ya nggak usah ikuti. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in adharuna sanadan ngetokno sapa si mereka al imana iman hatta yuhajiru sehingga yen to padha hijrah sapa si kaum sapa si munafik atau kafir fi sabilillahi ing dalam agamane Gusti Allah, hijratan klan hijrah sahihatan kang sahih kang bener, to hakiku kang nyatakake apa hijrah imanahum ing imane kaum, sehingga sampai mereka napa niku hijrah. Hijrah itu ada 3 macam nih. Kalimat kata-kata hijrah itu ada 3 macam nih. Yang pertama hijratul mukminin fil Islam nih. Hijrah orang-orang muslim di awal Islam itu jelas gitu. Yang masyhur itu di Quran tulis fuqara'il muhajirin. Nah, itu berarti memang hijrahnya awal-awal di Islam itu yang mainstream yang jamak itu hijrah di mana ke situ. Atau yang kedua hijratul munafikin, orang-orang munafik hijrah, yaitu ketika mereka mau keluar berperang membersami Rasulullah kemudian kuat. Nah, yang ketiga hijrah meninggalkan segala kemaksiatan. Ini yang jamak biasa dipakai oleh sebagian teman-teman kita. Hijrah itu ya memang ada. Hijrah itu bisa diucapkan untuk 3 hal. Yang pertama hijrahnya orang-orang muhajirin, hijrahnya orang-orang munafikin yang kemudian ikut mau berperang dengan Rasulullah. Yang ketiga adalah hijrah kita sekarang ini mau meninggalkan maksiatan, itu namanya juga nama hijrah. Biasanya teman-teman kita dari Salafi itu jamak dengan istilah ini, hijrah itu. Kita rata-rata sering krungu malah. Ya kan, jadi kan sedih ketika al-muhajir man hajara manahallahu anhu. Orang muhajir, orang hijrah adalah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kemudian kita sering mendengar istilah hijrah itu. Tapi yang penting kita mampu meninggalkan apa yang dilarang Allah, berarti kita muhajir. Secara makna yang ketiga. Sampai mereka berhijrah, hijrah yang sesungguhnya yang menampakkan keimanan mereka. Kalau enggak ya enggak, jangan ada mualah ke sana. Hati-hati dijaga, jangan sampai mail ke sana. Karena lumrah wong itu al-insan abdul ihsan, itu lumrah. Manungsa itu dadi kawulane diapii. Wong ku kapan diapii? Atine lolo. Kapan dikasih ihsan mesti menjadi hambanya. Al-insan abdul ihsan. Manusia itu menjadi hamba sebuah pekerjaan baik, diapii mesti lolo. Dan ini salah satu yang harus kita jaga ketika kita bersinggungan dengan teman-teman kita yang non. Ya oke, jangan sampai yang hati kita tentu jaga, jangan sampai ada mualah ke sana. Ya muasyarah di dunia saja. Fa in tawallau fakhudhuhum waqtuluhum haitsu wajadtumuhum. Fa in tawallau mongko padha mengo sapa si kau. Fa in tawallau mongko padha mengo sapa si kaum aqamu lan padha netepi sapa kaum alama ing atase barang hum kang utai kaum iku alih tetep ing atase masih menetapi di situ. Maka fakhuduhum mongko ngalapo sapa sira kabeh ing kaum, fakhudhu mongko ngalapo sapa sira kabeh ing kaum bil asri kelan den boyo ditawan. Waqtuluhum lan matenono sapa sira kabeh ing kaum, haitsu wajadtumuhum ing dalem ending gon utawa sekirane nemu sapa sira kabeh ing kaum. Wala tattakhidhu minhu waliya, wala tattakhidhu lan ojo padha ngalap sapa sira kabeh minhum saking kaum utawa munafikin waliyan ing dadi kekasih tuwalu kang padha asi-asian sapa sira kabeh ing wali.
wala nasiron lan ojo ngalap ing dadi penolong. Tan suruna kang padha nulungi sapa sira kabeh bihi kelan nasir ala aduwikum ngalahkan ing atase musuh ira kabeh. Jangan jadikan mereka kemudian untuk membantu kita menyerang ya nanti ya enggak jadi. Untuk mengalahkan orang kafir kok ambil orang munafik sebagai senjata, ya enggak jadi. Jangan jadikan mereka sebagai penolong, jangan. Illal ladzina yasiluna illal ladzina kejaba wong akeh. Illal ladzina kejaba wong akeh yasiluna kang padha tumeka sapa alladzina ayal jauna tegese padha ngungsi sapa alladzin ila qaumin maring kaum bainakum wa bainahum mitsaq. Bainakum kang iku tetep ing dalem antarane sira kabeh wa bainahum lan antarane kaum mitsaqun utai ana janji, ana perjanjian aman. Ahdun tegese janji bil amani kelawan aman lahum maring kaum. Waliman nan maring wong wasala kang tumeka sapa siman ilahi maring kaum. Kama ahada kaya oleh janji sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Hilal bin Uwaimir ing Hilal bin Uwaimir al-Aslami. Kecuali mereka mengungsi berpindah kepada sebuah kaum yang kalian dan kaum itu ada sebuah perjanjian keamanan bagi siapapun yang datang ke situ. Ada orang-orang munafik kemudian mereka mengungsi masuk ke sekelompok kaum yang sudah terikat janji dengan kanjeng Nabi, maksudnya. Menurut ayat ini maka tidak diperangi. Seperti contoh di kaum yang dibawa oleh Hilal bin Uwaimir al-Aslami. Tapi ini tetap meskipun ayat ini tetap larangan dari artinya mereka kemudian dilepas, tidak ditawan dan tidak dibunuh. Tetapi untuk mualahnya kita kemudian ada menjalin koneksi kuat itu tetap nggak boleh. Ketika mereka kemudian masuk ke sebuah kaum, sekelompok kaum yang sudah terikat perjanjian dengan kanjeng Nabi bahwa mereka akan aman dan orang-orang yang sampai ke situ akan diamankan, maka lepaskan menurut ayat ini, tapi nanti dulu. Awil ladzina utawa akeh ja'ukum kang teko sapa ja'ukum padha teko sapa ladzina ing sira kabeh. Waqat hasirat lan teman-teman rupek aidoko tegese rupek apa suduruhum pira-pira atine pira-pira dadane alladzina an ayyuqatilukum saking yen to merangi sapa alladzina ing sira kabeh maqamihim sartane kaum alladzina au yuqatilu to merangi sapa kaum utawa alladzina qaumahum ing kaum alladzina ma'akum sartane sira kabeh. Ai mumsikina tegese padha ngeker padha nahan sapa alladzina an kitalikum saking merangi ira kabeh. Wa kita lihim lan merangi saking lan merangi kaum. Maka fala tata'arradu mongko aja padha ngarubiru. Mongko aja padha ganggu sapa sira kabeh ilahi maring alladzina ja'ukum, mereka kemudian sudah tidak memerangi lagi. Jangan ganggu mereka bi ahdin kelawan den alap ditawan walaqat tedinan ora den pateni. Orang yang mengungsi kepada sekelompok kaum yang sudah terikat perjanjian keamanan atau orang-orang yang datang kepadamu sudah tidak punya kekuatan, tidak hatinya sudah nyalanya ciut lah, tidak, maka tidak diperangi dan tidak ditawan. Tapi wahada wa ma ba'dahu mansukhun bi ayatis sayf. Wahada utawi iki. Wahada utawi iki. Nggih. Wahada utawi iki illal ladzina yasiluna ila qaumin. Jadi ayat illal ladzina kecuali orang-orang yang mengungsi kepada sekelompok kaum yang sudah terikat perjanjian kedamaian. Ayat ini
Wa malan barang ba'dahu kang tetep ing dalam sause hadzal. Dan yang setelahnya yaitu nanti fa ini tazalukum setelah ini itu mansukhun wis dinasakh. Dinasakh artinya dihapus, disalini bi ayat saifi klan ayatus saif. Klan ayat saif di populer dengan ayatus saif niku teng surat Baroah atau surat Taubah. Faqtulul musyrikin haitsu wajadtumuh sampai ayat ini. Faqtulul musyrikin haitsu wajadtumuh itu masyhur dengan sebutan ayatus saif niku teng surat Taubah. Niku ayat niku nasakh ayat niki. Paham nggih? Ayat sing orang yang datang kepada mengungsi kepada kaum yang telah terikat perjanjian aman dengan janji, maka biarkan. Ini hukum ini telah dinasakh oleh ayatus saif di ayat surat Baroah, faqtulul musyrikin haitsu wajadtumuh. Walau sya'allahu lasallatahum 'alaikum. Walau sya'a lamun ngersakake sapa Allah Gusti Allah. Walau sya'a lamun ngersakake sapa Allah Gusti Allah tasliyatuhum ing nguasaake kaum atau kafir. Alaikum ing atase kabeh. Jika Allah menghendaki untuk kemudian mereka berkuasa atas kalian, lasallatahu maka yakti nguasaake sapa Allah ing kaum alaikum ing kufar alaikum ing atase kabeh. Jika Allah memang menghendaki mereka itu akan menguasaimu, yuk akan Allah lakukan. Bi ayyuqawya gambare kan ento nguatake sapa Allah qulubahum ing pira-pira atine kufar. Falaqatalu maka yakti merangi sapa kufar ing sira kabeh. Tapi walakinnahu tetapi nek kelakuan iku lam yasha orang ngersake sapa Allah ing taslim. Allah tidak menghendaki itu. Fa alqama nibaake sapa Allah fi qulubihim ing dalam pira-pira atine kufar ar-ru'ba ing rasa wedi, gemeter. Ini penting. Jumlah kekuatannya gede nek ndrodok ya wis kawani. Jadi keberanian itu sebuah kekuatan tersendiri. Orang nyaline orang-orang muslim itu kan pahlawan muslim itu seperti yang pernah saya sampaikan kemarin itu. Sampai dia bilang 20 belas seragam tadi Zubair bin Awam itu. Orang kaya saya itu ceneng awake bilang tok ora payu was kayak itu tambah bangga. Belas ora ciut nyaline. Mereka orang-orang kafir melihat kayak Fathu Makkah itu. Fathu Makkah melihat orang-orang muslim itu berbondong-bondong datang. Orang kafir Makkah itu ciut semua, gak ada perlawanan sama sekali. Takut semua, gak sesuai gaunge. Fatano yois, gak ada peperangan. Gak ada yang berani. Terjadi Fathu Makkah, penaklukan kembali kota Makkah itu kan gak ada peperangan, orang kafir sudah ciut semua. Faini tazalukum mongkalamun nyingkri sapa kufar ing sira kabeh. Faini tazalukum mongkalamun nyingkri sapa kufar ing sira kabeh. Falam yuqatilukum mongko ojo merangi sapa sira kabeh ing kufar. Wal qaulan padha nibake sapa kufar ilaikum maring sira kabeh assalama ing akad rukun ay sulha tegese akad suluh akad perdamaian. Aing qaulu tegese padha anut sapa kufar. Fama ja'alallahu lakum alaihim sabila. Fama ja'ala mongko dadekake sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh alaihim ing atase kufar sabilan ing dalan ay tariqan tegese dalan bil akhdhi kelawan ngalap ditawan wal qatli lan den pateni. Satajiduna akharina yuriduna ayyamanukum. Satajiduna bakal nemu sapa sira kabeh. Satajiduna bakal nemu sapa sira kabeh akharina ing pira-pira wong kang weneh, orang lain lagi.
orang lain dari orang-orang kelompok yang lain dari orang munafik. Yuriduna kang padha ngarepake sapa akhirin ayyak manukum ing nyeto aman, ayyak manukum nyeto aman sapa si akhirin ing sira kabeh. Bidharil imani kelawan nglahirake utawa ngetoke iman indakum ing dalem sandingi sira kabeh. Kalian akan menemukan orang-orang sekelompok orang munafik yang mereka cari aman. Jadi ketemu Kanjeng Nabi, ketemu para sahabat malah menampakkan keimanan. Tapi mereka juga wayak manu lan ngarepake aman sapa si akhirin qaumahum ing qaume akhirin. Mereka juga kepengin aman di kelompoknya. Bil kufri kelawan kufur. Idza raja'u adekane bali sapa si akhirin ilahi maring qaum. Wahum utawi akhirin iku Asadun Bani Asad wa Khutofan dan Khutofan. Itu kelompok lain dari orang-orang munafik. Mereka di sekeliling Madinah ketika ketemu sahabat ben ora diperangi, ben ora ditawan, maka beriman. Ketika kumpul pada orang-orang ketukul mereka, bahkan mereka amanna bil qirt wal aqrab wal khunfasa. Alhamdulillah kita sudah selamat dari monyet, dari kalajengking dan sebagainya itu. Mereka memang cari aman, barang wis aman ketemu kancane meneh, alhamdulillah wis aman dari monyet-monyet dan kalajengking itu mereka. Tapi ketika Kanjeng Nabi mengatakan inna ala dinikum, kula nderek jenengan Kanjeng Nabi, nah, gitu. Sehingga aman dari keduanya. Kalau ketemu Kanjeng Nabi mergo ngetono imane ben aman, temu kancane ngakune wong kufur tetep aman. Memang intine cari aman. Kullama ruddu ilal fitnati, kullama ruddu semangsane kullama ruddu undi wa kullama ruddu semangsane kullama ruddu sematen balekake kullama ruddu sematen balekake sapa si akhirin ilal fitnati man fitnah. Du'u tegese den ajak. Du'u leres. Nggih. Den ajak du'u den ajak sapa si akhirin ila syirki maring kesyirikan. Urkisu mokoten balekake sapa si akhirin fiha idal fitnah. Waqa'u tumibo sapa si akhirin asyadda wuqu'in kelan luwih banget tumibo. Asyadda ini kelan luwih banget tumibo. Fa'ilam tazilukum kalamun ora nyingkrih sapa munafikun ing sira kabeh bitarki kita dikum kelan tinggal merangi ira kabeh. Dengan terus merangi, mereka tidak mengungsi, tidak menyingkir dari kalian dengan berupa meninggalkan peperangan. Walam yulku artinya ngatofe tengah walam yulku lan ora den napa niku tibaake walam yulku ora tibaake semoga ilaikum maring kabeh as walam yulku lan ora den tibaake sapa si kaum kufar ilaikum maring sira kabeh assalama boten ngaten iki walam yulku lan ora nibake sapa si kufar ilaikum maring sira kabeh assalama ing akad salam ing damai ing sulh. Walam yakufu lan ora nyegah sapa si kufar aidiyahum ing pira-pira tangane kufar angkum sang sira kabeh maka fakhudhuhum moko ngalapo sapa sira kabeh ing kufar bil asri lan den tawan den boyong itu nanti kemudian ada yang dijadikan budak, ada yang dijadikan guru, ada yang dijadikan tebusan. Jadi misalkan kita menawan orang
kafir, maka ada orang muslim yang tertawa, maka ayo ijolan, ijoli. Atau kamu punya kalian apa? Bisa ngajar matematika, bisa, ayo ngajar orang-orang Islam, ngajar. Gak punya kalian apa-apa, ya udah jadikan budak. Pilihannya ada jadikan budak, atau kalau ada keahlian ngajar perang misalkan ngajar, atau ditukar dengan tawanan orang-orang Islam. Waktuluhum, jadi ada yang ditawan, ada yang dibunuh. Waktuluhum lan matenono sapa sira kabeh ing kufar haitsu saqiftumuhum ing dalam di panggonan tetemu sapa sira kabeh kufar. Ay wajadtumuhum tegese nemu sapa sira kabeh ing kufar. Wa ulaikum utawi mengkono-mengkono kufar iku ja'alna dadake sapa ingsun lakum maring sira kabeh alaihim ing atase kufar sultanan ing tondo mubinan kang jelas, mubinan kang pertelo atau kang jelas. Ai burhanan tegese tondo bayinan kang pertelo, zahiran tur tegese pertelo ala qatlim ngatasi merangi alladzina utawa kufar atau ulaik wasabiyihim lan boyong wasabilan boyong sing lan boyong ing kufar lan boyong ing kufar liqadrihim krono cidrane si kufar. Ya sudah, karena mereka cidro ya maka sudah dibunuh atau ditawan. Nanti alternatifnya dijuli, tawanan orang muslim, atau dijadikan budak, atau kalau punya keahlian untuk mengajar anak-anak orang-orang Islam. Wa ma kana lil mu'min ay yaqtula mu'minan illa khata'ahu Allah taala. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa akhirin wasallam wallahu tabaraka wa sayyidina ashabi rasulina alhamdulillah amin alhamdulillah fi na'amu yuka yajidi rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultani Allahumma